Umhlobo wabantwana ndiza kuwe wethemba. Ngubani igama lakho? Uyathandwa. Ngubani ifani yakho? Uzondani. Uhlala phi wena? Hlala kathatha. Uhlala phi? EJoseph Street. EJoseph Street. Igama lam ndinguNonzaliseko Lasimesi, ndingu-practitioner eNoncedo Preschool. Ndilapha namhlanje for i-67 minutes. Kumnandi because bayavuya bona xa besebenza. Mhlawumbi uthi kubo thatha esi situlo usibeke phaa, uyavuya umntana xa eza because uyamfundisa ukuthi into ethile yenziwa njani nenye into ethile yenziwa njani. So it's kubo yinto emnandi. Okay, ewe bendiyenzile kulo nyaka uphelileyo, besiye e9 siyopeyinta kwenye indlu yomama. Namhlanje sizawuklina apha ngaphakathi eholweni, sizawutshayela, sipakishe izitulo, sikorobhe, and then ke ngoku sihambe. Njengokuba sinabo abanye abantu baka-CWP abaye bancedise kwi-community ukuklina. So bayaya napha kuthi ekhritshi boklina, bayeza nalapha ekuhlaleni bayanceda. Ndifuna uku-achieve namhlanje into yokuba ungumntu akufuneke wenze into wedwa, funeke uhambe uyoyenza nakwenye indawo and then nibambisane ningabantu.